Uummannami peqqissaavik sissap qulinnguaniippoq. Qaqqallu qajannartut Uummannap eqqaaniittut sisussagaluarpata tassaarsuaqartitsillutillu ulorianartorsiorfiusinnaasunut ilaalluni. Naak tamanna ilisimaneqaraluartoq Uummannaq nutaamik peqqissaavittaassanersoq Naalakkersuisut erseqqissumik akisinnaanngimmassuk Inatsisartuni ilaasortaq ernumavoq. Isumaqarama peqqinnissaqarfik toqqissisimasumik aammalumi innuttaasunut toqqissisimanartumik isersimaffigineqarlunilu peqqissarfigineqartariaqarpoq. Sisamanngornermi juulip 21-anni TV-kkut nutaarsiassat aallartipput, Qanorooq isiginnarluarisi. KNI Peter Grønvold Samuelsenip kannguttaatsuliorfigisaanut taarsiissuteqarpoq. Suliffeqarfiummi tusaamanerlunneqannginnissaa anguniarlugu arnat arfinillit KNI-mit 30.000 koruuninik taarsiiffigineqartut Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Arnat arfinillit KNI-mi pisortaasimasumit Peter Grønvold Samuelsenimit kannguttaatsuliorfigineqarsimasutut unnerluutiginnissimasut taarsiissuteqarfiginiarlugit suliffeqarfissuup aalajangerpaa. Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Taarsiissuteqarneq arnat KNI-mik eqqartuussivimmut suliassanngortitsinnginnissaannut aammali suliffeqarfiup tusaamanerlunneqannginnissaanut KNI-mi siulersuisuni siulittaasup Svend Hardenbergip tunnganeqarpaa. KNI-p tusaamaneqarneranut aamma tunngavoq suliammi taama ittut suliffeqarfimmut pitsaanngitsumik sunniuteqartarput pingaartumik eqqugaasimasunut, siulittaasoq Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Peter Grønvold Samuelsen aprilimi eqqartuunneqarpoq. Taanna qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarlunilu arnanut arfinilinnut immikkut 5.000 koruuninik taarsiissuteqassasoq eqqartuussiviup aalajangerpaa. Uummannap eqqaani qaqqat qajannartut nakkaassagaluarpata tassaarsuaqaqqissagaluarpallu Uummannami peqqissaavik sissamut qanimmat ulorianartorsiorfimmiittoq misissuinerit takutereerpaat. Uummannami peqqissaaviup nutaamik taarserneqarnissaanik Naalakkersuisut pilersaaruteqarnersut Inatsisartuni ilaasortaq Siumumeersoq Jens Christian Terkelsen apeqquteqarpoq. Akissutisianili pakatsissutigaa. Uummannap napparsimavia takuneqarsinnaasutut sissamut qanippoq. Ajornerpaammillu tassaarsuaqaqqissappat napparsimavik qaarussaariaannaavoq. Tamanna innuttaasut ernummatigaat. Napparsimavik aamma uninngasoqartarami ila aamma pittorluttut, tusinnaanngitsut, eqqarsaatigissaanni tamakkua kalerrisaarutillugit suli ikkussorneqanngitsut tassanngaannartumik takkussagaluarpat ingerlaannaq napparsimavik aqqunneqartussaavoq. Uummannami nunaqarfiinilu innuttaasut toqqissisimanartumik peqqissartarnissaat anguniarlugu Uummannami peqqissaavimmik nutaamik sanasoqarniarnersoq Inatsisartuni ilaasortap Jens Christian Terkelsenip Naalakkersuisunut apeqqutigaa. Uummannami napparsimavik qitiusumik inissisimaffigivaa. Taamaammat taassuma tassaarsuaqaratarsinnaata aarlerinartup iluaniinnera pillugu taamatut apeqquteqarnikuuvunga, isumaqarama peqqinnissaqarfik toqqissisimasumik aammalumi innuttaasunut toqqissisimanartumik isersimaffigineqarlunilu peqqissarfigineqartariaqarpoq. Imatut aarlerinartumik inissisimanera uanga taanna akuersaaruminaatsikkakku, taamaammat taanna pillugu paragraf 37 aqqutigalugu apeqquteqarnikuuvunga. Uummannami nutaamik peqqissaaveqalernissaa pilersaarutaanersoq peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip allakkatigut ima akissuteqarfigaa. Naalakkersuisut Uummannap eqqaani tassaarsuaqarsinnaanera ilisimaaraat. Susassaqarfimmut attuumassuteqartut pisortaqarfiit oqaloqatigineqarnerat aallartisarnikuuvoq. Tamatumani Uummannami peqqinnissaqarfiup misissorneqarnissaa siunertarineqarpoq. Apeqquteqartorli akissummut pakatsivoq. Tassa naammagilartinngilara, taamaammat apeqquteqaatit aappassaannik ingerlatitseqqiinnikuuvugut, neriuppunga tassuunakkut sukumiinerusumik akissummik pissarsisinnaassallunga. Akissutisianimi apeqqummik nutaamik pilersitseqqiinnarnerarpaa. Tassa oqaloqatiginnittoqarniartoq pisortaqarfinni akissuteqarami ersip naatsunnguamik akissummik. Taamaalillunilu qaqugorpiaq tamanna piumaarnersoq aamma akissumik tassani ersinni. Taamaammat pimoorusserpalaarnerusumik aamma suliap ingerlalernissaa anguniarlugu taamatut apeqquteqaatit qalleqqillugit ingerlatitseqqiinnikuuvugut neriulluta tamatumunnga pitsaanerusumik akissummik pissarsisinnaassalluta. Uummannap eqqaani tassaarsuaqaqqissagaluarpat suliluunniit kangerlummi kalerrisaarutinik ikkussuisoqanngimmat napparsimavillu mallinit anguneqarsinnaammat Uummannami innuttaasup iliuuseqartoqannginnera naammaginngeqaa. Naalakkersuisut arriippallaaqaat suliamik. Tassaarsuaqassagaluarpat Uummannamilu peqqissaavik anguneqassagaluarpat peqqissaavimmi sullissinerit Uummannami timersortarfimmut nuunneqarallassasut Avannaani Nunap Immikkoortuani nakorsaanerup Peter Vedsted KNR-imut siorna oqaatigaa. Maannalu nutaarsiassat naatsut. Kalaallit Nunaanni Politiit ippassaq unnuap ingerlanerani annaassiniarnernik marlunnik suliaqarput. Siulleq inuit marluk Uummannami aalisariarlutik ajornartoorneraat. Taakku umiatsiaq immalermat kivinnissaa ernumagileramikku politiinut nalunaaqutaq 04.33 nalunaarput. Tamatuma kingorna annaassiniarnersaa aallartinneqarpoq, qulimiguulillu Kangerlussuarmiit aallartinneqarluni. Qulimiguulilli pisariaqartinneqarunnaarpoq, umiatsiaaqqami allat sisamat qanittumiittut ajornartoortunut ikiuupput, Uummannamullu apuullugit. Annaassiniarnerup aappaa Tasiilami pivoq. Angut inuusuttoq Kulusummukaartilluni motoriminik unittoorpoq, silalu pujormat aqqutissani tammaramiuk ikiortissarsiorluni politiinut nalunaaqutaq 00.18 nalunaarpoq. Angulli taanna takusaqalaarsinnaanermini Tasiilamut ipulluni utersinnaasimavoq. Politiit angallatertik malik aallartippaat, angullu aqqutip naggataani nunamut ikiorlugu. Pisiniarfiit neqeroorutaat naqitat inuppassuit sungiusimavagut. Pilersuisulli neqeroorutini naqitatut agguaattarunnaarlugit nittartakkakkuinnaq septembarip qulingiluaaniit pissarsiassaalersissavai. Taamaaliornikkut neqeroorutit ukiumut naqinneqartartut 153.250 naqinneqartarunnaarlutik nittartakkakkuinnaq aaneqarsinnaalissapput. Taama aaqqiissuteqarnerput pisisartutsinnut tulluarneruvoq. Pisisartut neqeroorutit piffissaq eqqorlugu pissarsiariuaannalissavaat, aammali avatangiisinut mianerinninneruvoq. Neqeroorutillu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu timmisartukkut nassiunneqartarunnaarnissaat sipaarutaasussaagaluartoq pingaarnertut tamanna aalajangiisuunikuunngilaq. Pilersuisumi pisortaq Brian Viuke Chemnitz taama oqarpoq. Taavalu allarluinnarmut naggasiutissatsinnut saassaagut. Danmarkimi erinarsortartut tusaamasat ilaat Paul Dissing 84-inik ukioqarluni sivisuumik napparsimareerluni ataasinngormat toquvoq. Dissing nunatsinni aamma arlaleriarluni tusarnaartitsisarnikuuvoq, kalaallinillu suleqateqarluni nuussiaqarami nunatsinni aamma ilisarisimaneqarluni. Paul Dissing nipilersoqataalu piinniit tusarnaartitsisut KNR-ip toqqorsivia ujaasiffigigaanni immiussaatitoqqani tassa 1983-imi immiussani nassaassanut ilaapput. Tak skal I have. Paul Dissingimi 1970-ikkunnili arlaleriarluni nunatsinni tusarnaartitsisarsimavoq, nunatsinnilu isumassarsiaminik arlalinnik erinarsuusiornikuulluni. Jeg har lært mange ting heroppe. Taakkua ilagaat qanna Krakrimut Mad Blues. Krakrimut Mad Blues. Krakrimut Mad Blues nunatsinni nipilersortartut Jorsi Sørensen Nuka Absalonsenilu suleqatigalugit 1997-imi nuussiorami aamma qulequtsiuppaa. Tusaamaneqaatigilluinnagaasali ilaat erinaq nuannarineqarluinnartoq tassaavoq Om lidt er kaffen klar, Svandis Lykkeliga imersoq. Taannalu eqqaallugu erinarsortartoqataa aamma Dissingimik inuttut ilisarisimannittoq Juaaka Lyberth eqqaaniuteqarluni ima ilaatigut allappoq. Ja, livet er ikke det værste, man har. Taamaattussaasimagami taamaappoq. Qanortoq eqqissillutit qasuersaarit Ikinngut Poul Dissing. Erinarsuutinik asanninnermillu kissaappakkit, neriuppungalu sumiikkaluarnersutit eqqanni kaffi qalangajilissasoq. Om lidt er kaffen klar. Kaffinnguarmi. Tassalu Qanoruumiit ullumi saqqummiussinnaasagut. Eqqaaniutitut ilanngutassiaq nangiinnarlugu naggataatigut oqaannarsinnaavunga, og i morgen er Qanorooq også klar igen. Unnussiorluarisi.